Ricordate che in descrizione c'è G2A per giochi e abbonamenti scontatissimi Bella ragazzi e bentornati su Forti Jumps Dato che l'episodio di ieri vi è piaciuto un fottio ho deciso di mettervelo anche oggi Dato che avevo detto che ve li mettevo ogni due giorni invece ve li ho messi due giorni di fila Anche perché per oggi non ho fatto il tempo a registrare il secondo video della giornata Quindi avendo questo qui da parte ho deciso di mettervi questo Ma comunque arriviamo a 20.000 like E dopo domani arriverà il nuovo episodio No Testa di merda che sono Ma non è vero Non riesco a capire come arrivare A parte il cazzo nel culo di tua mamma Ma vedi che non ci arriva Cioè lo vedi Lo vedi Lo osservate il fatto che non ci arrivi Ma secondo me devo fare La proprio playata così No assolutamente no Ah sono coglione Oddio Quindi basta la fa È più semplice del previsto Dammelo Madonna si Olè Allora quindi qua è come prima Immagino E poi Olè ok stiamo sul giallo Il giallo che faceva non mi ricordo un cazzo Questo è arangione Possiamo andare qua Allora dobbiamo andare là È un ritmo della notte Ti prego No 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 Ma che cazzo Perché non ci arrivo ogni volta Vai ti prego Olè Perfetto Fantastico Tutto molto bello E poi Nooo Perché Ok Ok vabbè ciao bello Questo è un complotto Del Vaticano Mortacci mia Ok raga forse Il fatto di dire Completerò il gioco in un video solo Mi ha sfuggito di mano Ok vai perfetto No no Oh Oh Unhead bitch Ok poi là Poi Ti metti così E fai Nooo Non ci arriverà mai Mortacci tua Ti prego Arrivaci Ma hai preso la scala Ma vuoi salire Ma che ti costa La ragosta Andiamo a fama costa Ma dai Ok Ma salta però Raga non sompa Non sompa Non vuole sompare Dove cazzo vado Stava andando al contrario Raga non vuole saltare Cioè avete visto Io salto Godo No No Via Ok Allora ora ce la faccio 3 2 1 Vai Prendilo Nel culo Cioè non nel culo però Allora Cioè non è così difficile Sto salto No Andiamo più dietro Via Ok Ah Via Ok Stavolta ti prego Si ce l'ho fatta Non ci credo 26 Ok Sto un coglione Officer Merda Arrivaci Ma che cazzo Come fai a non arrivarci Via Ma raga Ma raga Ma raga non ci arriva Ma raga non ci arriva Non può arrivarci C'è l'inghippo No raga è impossibile Cioè c'è proprio del marcio Ok bro Ti prego Non ci arriverà mai Preciso Preciso però Incredibile Regà Sono un mostro Regà Sono un mostro I am a monster Bitch Ciao Dove devo andare Forse ci arriviamo Se sprintiamo Ci arriviamo Ci ho sbattuto Con la testa Regà Non ci credo Non posso essere così Coglione Via Via Svegna Mortacci Duali Mortà Mortà Ah Svegna Ti please Ti please Ti please Olè Bro Bro Godò Via tutto di fretta Via tutto di fretta No Non si può fa Cioè si può fa però Via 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 Merda Pensavo che era finito Dove bisogna andare Lì No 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 Non ho preciso Ti prego Ok ci siamo Mor porco due In certe volte Non capisco Come fa a non arrivarci Eh grazie facebook Ti amo Olè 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 Ci siamo Ritmo della notte Allora Hashtag ritmo della notte Nei commenti No eh Fa cazzate No Sono cazzati Io capisco Quando sto urlando troppo Quando rimbomba la mia voce Nel termosifone Non è no E regà Allora There we go Shaking the deson I think I'm losing Concio Susanna Susanna Non diceva Susanna Questa canzone Cos'è I nomi A caso Mannaggia Ragazzi ma come cazzo Ce sono salito prima No troppo presto Morca puttana Morca valero Via Allora Questa qua è la volta buona Ah ragazzi Sono proprio un coglione Certe volte guardami Che voglio prendere A testare il muro 29 bro You can fuck with me bro Beh forse puoi fuckare Let's go Ma l'immortacci mia Proprio l'idiozia L'idiozia fuori dal mondo Olè Olè Ma perché Mo faccio tutto Regà un mostro Genio Incompreso però Regà c'è proprio un problema Proprio di Ok Di fiducia Di fiducia Ma Oh mia bella Madunina Regà ci devi arrivare Per forza Ok goto come tacchini Questa è la forte buona Iiii Capisco perché Salto uguale Certo che non ci arrivo Stiamo con calma E la ma Mua Vedi che con la calma Si fa un cazzo La rinasci Ma porca puttana Allora Io sbaglio Perché salto troppo tardi Forse Ti prego Sì goto Trenta Vaffanculo Allora Adesso La Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego No Per niente proprio Regà Zero No devo fare tutto De fretta Allora regà Devo fare tutto insieme Questa Questa sarà la merda vera Questa sarà la vera Non è vero Non è vero un cazzo Ok 3 2 1 vai Dai quasi Mortacci tua Olè No Cazzo è rosso Non me ne so accorto Dove devo andare Mi ha trollato la mappa 3 2 1 vai Via Ritro della notte Ok What No vabbè regà Spera è impossibile Questo Questo come cazzarola lo fai Via Ma salta Non ti fermare Maledizione Ti prego Olè Vaffanculo No no regà Ma ha rimbalzato Ma che è Fa proprio i dretti Ma che c'entra Ma di Regà io non ce la faccio più Non lo spacco qualcosa Sì c'ho bello Ma come cazzo Sarti ma che c'hai I sassi in culo Via Olè Via Via La polizia Olè Non ci arriverà mai nella vita Mai proprio Questo ci deriva per forza No regà Penso che sia qualcosa di improbabile farlo Ehi Akab Maledizione No regà è impossibile Veramente impossibile Ma regà io sto esplodendo Direi che basta così Allora io ho registrato Non so quanto Però vi taglierò comunque il video Almeno avrete più video Per questi giorni Tanto come ho detto Cerco di Magari ne metto uno ogni due giorni Non ogni giorno Non ne metto uno ogni due giorni Così c'è pure il tempo Dei dettagli Meglio Comunque noi sentiamo la passione Lasciate un like Un commento Arriviamo a 20.000 like Scrivetemi Cominciate a scrivermi sotto nei commenti Comunque una mappa Nuova da fare Dopo questa Siamo a livello 30 Magari Non lo so Ci impegniamo per finirla subito Chi vedemene una Sotto che ho metto sempre parkour Bella Ricordate che in descrizione C'è G2A per giochi E abbonamenti Scontatissimi